Hadirin kami hormati, dari kejauhan telah kita saksikan adanya kehadiran Weh, orang mah Gue mah langsung. Enggak, buset. Orang mah. Hadirin tamu undangan yang kami Pedes. Bang, bang, apa bang? Minta tolong, Bang. Tolong rekam, Bang. Ya, kami ya full gitu ya. Ya. Ntar kalau mana yang ngomong, ya, terus kita fokus itu, Bang. Abang ngeliatnya di sini aja nontonnya. Nanti, ini ada apa nih gombrang gambreng berisik aja lu di mari. Emang lu nggak tahu kalau di mari juragan gua Bang Tiri lagi ada acara. Oh, jadi di sini lagi ada acara, Bang. Betul. Waduh. Sebelumnya saya mohon maaf, Bang, sekiranya saya datang sama rombongan kurang berkenan di hati Abang. Sebelumnya saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh, gua sautin Bang. Bang, orang tua Bang ibarat keramat jangan pernah disakitin hati. Nih ayah datang sama rombongan Bang Supriyadi dari Sepatan dengan segala hormat. Tolong diterima dengan senang hati. Waduh, lu datang kemari sama rombongan udah ada niatan. Udah ada niatan. Sembarangan aja. Ini mik mik, gua pegel amat nih teriakan. Pagi bukan makan uduk teriakan gua. Sembarangan. Bang, kalau makan gua kendali jangan lu terlalu sama bini-bininya. Maksudnya, Kalau emang lu datang kemari sama rombongan gua pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Waduh, emang belum dibilangin itu, Bang. Belum dikasih tahu gua pencurahan baru dikasih tempe doang tadi. Mana juragan gua udah datang-datang banget. Waduh. Lu jelasin, lu jelasin. Emang belum dibilangin, Bang. Tujuan abang datang kemari. Udah kan? Nah itu udah katanya. Lah, gua kagak dikasih tahu. Udah sikat aja. Gua dikasih tahu gua. Lanjut, ini, Bang, lanjut. Jelasin. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Maksudnya Bang? Kalau bukan lantaran perempuan yang ada di dalam, nggak bakalan nih jauh-jauh Bang Supriyadi dari Sepatan datang kemari. Waduh. Bang Supriyadi datang kemari lantaran perempuan yang di dalam. Tanya. Perempuan mana? Nah, yang lu maksud perempuan yang mana ini? Lu jangan sembarangan aja datang-datang aja lu. Ya, calon bininya dia. Yang mana? Ada lah ini juga perempuan. Iya. Iya. Bang, di mari penyanyi ada tiga. Yang pertama, tukang adonan. Tukang adonan gue. Pengantin lu lagi gesek-gesek aja tuh. Gue nyiapin, lagi kreatif. Oh, kreatif. Oh, persiapan buat ntar. Iya. Mau lurahnya. Itu gue yang tukang kue, bukan? Pertama tuh. Bukan. Yang kedua, Bang. Yang kedua. Kebetulan tukang nasi uduk yang ada di pengkolan. Masih perawan, Bang. Itu kali ya? Bukan. Bukan. Kau yang mana lagi? Siapa namanya? Bapak Rais Hatta ini. Wah, itu mah anak juragan gua. Waduh, juragan kita itu. Iya. Ini ayah anaknya. Tahu aja anak rebokor mah. Kan jauh dari tempatan ke sini. Bang, kagak salah lu Sutiati karena hari-hari tapi saya kagak ada lampunya. Kagak salah nih, Bang Sutiati datang kemari tapi saya ini nyari udah punya. Ini lu pulang. Bang, ini neng udah dia punya. Bagaimana? Boleh lanjutin. Garap cuk kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Supriyadi yang ngajiin, Bang. Maksudnya? Biar kata neng Yaya udah yang punya. Nggak ngerti Bang Supriyadi bakalan ngejadiin. Bakal dijadiin. Bakal ngejadiin. Waduh. Bang, mendingan lu jalan-jalan ke Sungayan, hati-hati jalannya licin. Maksudnya? Daripada hajat lu kagak sampai lu jadi parkir tuh, batal lagi. Waduh. Wah. Pagi-pagi suruh mati apa batalin. Mati ya. Enak amat deh, kawin gue mati. Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi juga udah menjadi bubur. Biar kata gue mati kepalang tanah, tapak kaki ini gue agak bakal mundur. Waduh, kalau mau mundur juga aja, Bang. Bagaimana, Bang? Tapak kaki orang kaki gede banget. Iya. Bukan masalahnya gede, di belakang ada orang mau mundur kemana gua. Jadi lu mau mundur. Tetap gua. Bersih keras. Bersih keras. Bang, kita dulu pakai tusuk dalam kuali itu udah masaknya. Nih, gua punya paling pintar katanya jadi gua masuk sebelum tentu persyaratan. Oh, jadi ada persyaratannya, Bang. Persyaratan. Ah. Kita orang dari Sepatan nggak boleh kalah siang. Nggak boleh. Gimana ini? Tentang abang membeli limo, jangan lupa sambal kecap. Kalau emang itu yang mau, lu sebutin dah apa syaratnya. Nah, kalau abang pengen tahu syaratnya? Iya. Punya kontrakan nggak? Punya. Ah, punya. Punya dia. Punya tanah. Punya. Kita punya lagi. Bang, di Sepatan yang namanya kontrakan, yang namanya tanah. Lebar. Lebar. Iya, tapi gua nggak tahu punya siapa. Punya aja udah. Dianya penting mah ada. Marcel. Ada tuh Marcel apa tuh Marcel? Yang itu yang di teng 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 teng. Ah, emang udah ganti tah namanya. Nah, utama anak Betawi kalau kagak pakai roti di nyawa kagak seru. Di nyawa. Habis? Habis yang mana? Roti di nyawa mah kecil. Habis? Roti buaya tolong. Ah, kalau ngomong sembarang-ngarang aja. Woi, main ulang ular kiri gue udah bangga. Bang, kalau begitu Bang, udah lu dari Tangerang ke depan mata cari menantu. Masuk lu tinggal pedang-pedangnya yang baru sebelumnya. Wah. Oh, jadi burung dobrak yang namanya palang pintu. Ah, itu udah pasti. Bang burung dara kena kesikut gubuk bambu kagak ada tiang pintunya. Kalau emang saudara pengen masuk, naik kalian dulu sebagai palang pintunya. Wih, gitu ya. Lanjut Bang. Lanjut. Bintang di langit seawan-awan beribu satu gue hitungin. Iya. Berapa banyak orang Walungan punya jagoan, satu-satu bakal gue jabanin. Anak sepatah. Banyak lo. Bawar jangkir. Jangkir. Senggerengin aja lo. Nah, maju. Pagi-pagi gua. Gua belum sarapan. Sarapan. Ayo Bapak, buang kudu sama dia nih. Iya, bawanya yang tua. Buset. Apain? Ah, Apain? Gua lu lihat. Oh, gua lihat. Lu datang sini mau ngapain? Gua mau ngambil cowok perempuan. Sembarangan aja ngambil perempuan. Tanya dulu siapa namanya. Siapa? Siapa deh namanya? Lu nggak kenal sama gua. Belum. Atuh pele amat. Dia mah udah masa mencinya sama saudaranya kagak kenal. Urusan duit nggak kenal saudara gua. Jadi mau lu apa? Menghalangin gua. Kereng. Gua mau geteran ini. Ah. Bang. Iya. Jalan-jalan ke pasar Rebo. Terus. Jangan lupa membeli kado. Nih yang begini bilang jago. Nih lebih baik dengan kebo. Wah. Sekarang udah nggak ada kebo. Wah ada. Oh, sembarangan aja nih kalau gua nih namanya si Combong. Combong. Gua dapat dari Muara Gembong. Oh, iya. Bicara lu terlalu sombong. Bergerak sedikit gua cacak seperti kedebong. Makan gitu loh. Buat umpan kuyuk. Saudara. Ah. Tangan kiri pegang pita. Ya. Tangan kanan pegang kiri. Dari. Untuk veteran gua kalau pagi mah. Benar lu ya? Itu gua jadi gelandang. Benar. Lupa ke pantun lu. Apalagi lu apa lagi? Apa tadi? Tangan kiri. Nggak bisa. Pegang pita. Tangan kanan pegang pikulan. Gimana jangan banyak kita. Buktiin sama makanan gua. Juragan gua mana ya? Juragan gua belum ini. Nih juragan gua mau berecehan juga kagak apa-apa, ntar beneran. Lu nih gua kasih tahu. Ya. Ah, tukang kemedi nambuk romong. Iya. Gua cangkodo di kecomberan. Dari setadi lu banyak omong. Mari kita ngadu dari saudara. Aja. Tentunya boleh sih ya. Iya. Baik, jalan. Mau yang mana? Gue jangan lama-lama asam urat banget itu. Asam urat jangan lama-lama berdiri. Ya, langsung puting duit, keren sih. Gua ngangkat dulu, gua kasih rokok gua. Dia berani lagi. Air digituin. Lu jangan itu dong, gua lagi videoin. Dulu. Oh, dulu. Gua nge-MC. Woi, kagak ada MC. Kalau di gua nggak pakai ada MC. Nggak ada MC. Ribut. Lah, Lah, gua dari sepatan suruh ribut ini. weh, tenang, Seng. Main dong. Awas, Cot, Jek. Gua lagi videoin. Cari yang puk. Empuk, empuk, empuk. Lu ngapain sih? Pikiran gua mau nyelipin. Lu juragan gua semua. Juragan lo. Sekarang mau begini aja, biar adil. Kenapa? Yang mana pihak gua susah gua kemari, yang seret malu kemari. Sekarang gua kasih garisan. Weh, met amat gua itu. Met amat, sama si Tata juga kagak muat. Muat. Pindah. Mundur. Weh, pantangan gua. Pantangan. Oh, yang bener loh. Siapa lu punya nama? Nih, nama gua si Bonen. Bonen. Wah ya. Apa artinya? Bonen. Kalau malam babonya sampai nenen. Tidak ada. Bonen. Wah. Undur-undur, jalannya mundur, naruh belati di tengah sawah. Ini hari lebih baik lu mundur daripada pulang tanpa nyawa. Oh, gua pulang tanpa nyawa. Pantan bagi wah. Ini hari dia biarin. Mati lagi ya pelita, apa pelita? Ayo ngomong, ayo. Bang, tukang keramang. Gua ke Bandung. Tukang keramang, ngarep bisa. Weh. Terus lihatin aja lu jangan ikut campur. Jangan ikut campur. Tukang keramang kayu liran. Tukang gahar rodanya 3. Ini hari jangan banyak ngomong. Pikiran lu banyak 3. Wes. Wah, gimana ini? Gua nyerah dulu dah ya. Nyerah dulu. Woi, curang amat udah jadi kagak nyampe. Bukan begitu, lu ngadu-ngadu lah ribet nih tempatnya sempit. Lu kasihan mereka. Udah aja yang tua dulu. Ya, yang tua dulu kita marah dah, udah ya, yang tua dulu. Ayo tua dulu. Menghormati yang tua malah yang tua diaduin. Ayo, Pak. Ayo, Majapahit. Ayo. Yang mana gua lawan ini? Nggak usah tua. Lu keramat ini. Keramat. Alhamdulillah sehat. Asam urat yang nggak ada. Hilang. Dari juragan gua biruan. Biru. Itu baru biruan. Iya. Bentar lagi juragan gua ngeluarin yang merah-merah. Oh, 100.000. Bukan orang men. Orang men. Alhamdulillah. AWN dapat 3 juta. Cuman kurangnya 2.900.000. Ini tadi bagaimana? Gua liatin tuh. Aduh. Gitu. Ngomong lu, ngomong. Gua lagi sakit gigi loh. Hati lu. Itu. Gimana amat? Kagak ada kaget-kagetnya. Lu pilih yang empuk. Lele. Hancurkan, Mbak. Hah? Hancurin. Gua kan belum dapet 3 juta, gua belum berhenti. Jangan berhenti, Mbak. Pengantin itu udah nggak sabar. Ini. Iya. Nafsu aja gua ngertiin ya, nggak? Iya. Apa yang dibuat nafsu orang kagak ada isinya. Wow. Aduh, hancurkan gua nih. Ah. Udah, tenang. Iya, tenaganya masih bagus. Gua. Kagak mau mundur juga. Agak. Gue keras kepala enteng tainya. Lama itu. Wes. Nah itu baru. Wes. Mandi. Main kele, norak benar. Gimana kalau bulu bu main? Gimana? Wah, rombongan udah kele. Bentar dulu, gua belum kele. Kawan gua belum kele. Masih ada. Wah, ada. Apalagi ini atuh. Lu. Gede kan. Mundur sekarang juga. Siapa? Ya kalian. Lepas tangan gua mau jauh-jauh. Masa jauh-jauh gua mesti mundur. Kagak mau mundur juga. Kagak bakal mundur. Beras kepala. Mau apa? Nggak bisa. Anjir. Mana lu dia mah sesekan dia mah. Kita yang mau dibacok yang sesekan. Duit basah lah duit. Nggak ada, mana mau jengkol lagi. Nggak mau mundur. Tetep. Apaan itu? Hah? Golok. Jika tidak mau roti. Tajam kagak? Ye, pengen tahu. Wah. Oh, coba gue lihat. Mul. Tajam. Tajam. Mana? Tajam kagak golok begini. Lu jangan digituin, tangan lu pada baret dulu bos duluan. Golok pun sepelein gua pulang lah. Pakai golok lu. Baru. Wah. Coba. Buset. Buset, ini masih abang. Ini gini nih. Jadi. Mundur. Nggak bakal gua mundur bang. Oh, tetap. Tetap. Wes. Wes. Yang main sendangnya deg-degan ngeri gue yang ketusuk. Katanya main gua. Iya. Lagi nggak main lagi nggak? Aduh lagi mandi. Op. Lu bagus di sini lu kalau gua mau lu kan. Op. Sebakal sebakul. Tadi gua udah menang. Nah. Gak pesewan. Ngapain nak kaki? Mundur. Siapa? Jaga lu bakalan. Lah. Lu. Gua menang. Dua. Dua. Iya. Pantat pagi gua. Pantat. Ngomong pengennya dibenerin dulu. Kayak rumah gua. Apa? Mundur. Mundur. Iya. Mundur. Pantangan. Gua pantang. Mundur. Mundur. Ya. Gua penges gua dari tadi. Ya. Lu antepin aja, antepin. Anak pagi-pagi nyiksa orang tua. Antepin. Mundur. Mundur dah. Itu pada Main. Airnya habis. Oh ya, kurang lah gua Udah gua disiram udah kagak. Walah. Hah? Walah. Bro. Rumah gua mau minum kopi. Lu kalau datang ke rumah gua cium tangan, di sini pakai mukul segala. Kawan, ayo. Air lagi jam. Apa kini? Oh, lu udah nyampe belum tuh? Belum. Belum nyampe suruh pulang. Ngapain? Lur. Wah, tetap gua pertahanan. Mau ngapain? Bon benar, bon kutilang. Kalau ketawa, kalau pantun yang benar gimana sih? Ngomong jago. Emang mau ngomong apa? Emang siapa ini? Burung kutilang pun benar. Taruh. Gua berapa tahun main sama dia paling pintu baru ini gua gampang. Tadi gua gak mau. Burung kutilang pun benalu. Kesemek si buah kundur. Kalau gua pulang rasanya gua malu, badan remek kebakaran mundur. Ayo. Tukang keramang kain luilan. Tukang garo rodanya 3. Kalau ngomong kudu punya pikiran. Ntar tinggal bahkan ada 3. Wah. Lu kagak mundur. Gua tetap gua nahan gerakan gua. Hati-hati, tangan ada yang cengkerem. Ada yang cengkerem repot. Air siapin, air siapin. Udah tenang. Ah, jam sini jam. Masih putar juga. Oh, gua. Kuat ya mah. Kuat. Air siapin. Lu ngapa kagak meningkukin? Ngomong sebentar kali. Tadi gua bilang sonoin. Nggak tanggung-tanggung. Pulang. Lagi enggak mau. Wah, curang, kirain gua disiram jual kagak. Bayaran mah sama. Temen rem kagak. Gua pulang ya. Ke rumah lu lagi mau gua. Gua punya perasa. Mau ke kali. Ayo, jago lu mana lagi? Wah, masih ada bang, jago bang. Ada. Satu lagi yang kagak ada nih. Nih, Bang. Yang kemarin itu. Ayo, jago lu mana lagi? Wah, masih ada bang, jago bang. Ada. Satu lagi yang kagak ada nih. Nih, Bang. Yang kemarin ditunggu-tunggu kabur. Belum kemarin. Ada. Dia. Lu kangen makan ngelawan gua. Ya, si hari nggak usah banyak cerita bang. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati? Nah. Ini hari nggak usah banyak cerita, kita buktiin siapa yang bukan hati. Lo yang Anak gua tuh. Aduh. Ini anaknya. Oh, iya. Wah, ini kan ponakannya. Ngapain? Wah, bilangnya pakai air. Kira saya kagak ada gawe ini. Kan gua bilangin. Enggak. Gua mau dari dulu berapa kali lu main sama gua grand terakhir gak pernah. Sedih saya kagak sedih. Dan terbayaran bagi dua sama gua. Udah jangan pakai lama lah bicaranya malah. Apa itu? Bakso itu. Udah capek sama gua. Udah keren. Lu mau dipegang kakinya, orang mah tangannya pegang, gua sonoin. Jagoan lu udah pada kalah. Pulang. Siapa jagoan siapa? Tadi. Ini kalah jagoan siapa? Yang siapa? Iya kan siapa siapa? Coba. Gimana, Bang? Oh, gue yang nanya bagaimana mah gua. Golongan yang di atas sih. Bagaimana, Bang? Apa saya sama rombongan dari Sepatan udah boleh masuk? Waduh, cukup dah Bang dah dari Sepatan, Bang. Bagus. Gua akuin. Bang, ada pesan dari Bang Tiri katanya, Bang. Gimana? Gua mangga bukan sembarang mangga, gua satu tolong petikin. Bang Tiri bangga bukan sembarang bangga nih. Pantun yang begini nih yang diharap-harapin. Pantun dari Bang Supriyadi. Betul. Pesan dari Bang Tiri. Nah, nih pesan dari Bang Supriyadi. Nah, makan ketan pakai sekoteng. Nah, kelapa parut buat tetelan. Nah, rombongan calon besan udah pada datang. Belum nyari kopi nggak ada kentelan. Waduh. Sempang. Ada pantun dari abang laki pengantin. Ini hari Senin. Besoknya hari Selasa. Nah, lo. Ini hari jadi pengantin. Ntar malam baru berasa. Oh, jadi lu boleh masuk? Ya. Gua ada pesan lagi. Pisang batu, pisang kepengen gado-gado si kacang tanah. Nah. Kalau perempuan satu banyak yang kepengen, insya Allah kalau jodoh nggak bakal kemana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Atur. Ibu maju, Bu maju, ibu aja maju, ibu aja. Bawa. Ya, ibu maju, ibu. Ya. Tahan, rapin, tahan, rapin ke bawah. Rapin, Bu, rapin. Rapin, ada yang rapin. Yang bawahnya rapin ya, bawahnya. Terus. Kalau sudah cium tangan, Bu. Itu. Ya, cium tangan. Ya. Tahan, Bu. Ya, ke Bapak Alin. Bang Tiri. Ibu mundur sedikit, Bu. Ya, sip. Ya. Oke. Ya, besan ngebesan Salim. Besan dari ibu. Ibu biarin ya sih, op. Ya, Salim. Ya. Ya. Bang Tiri gandeng, laki pengantin laki gandeng. Ya, kok ada pengantin gandeng. Ibu. Maju, maju. Enggak, dong di belakang itu, di belakang ya. Sekali lagi kami ucapkan selamat datang kepada calon mempelai pria dan juga keluarga besar dari almarhum Bapak Paul Surdi dan juga Ibu Nur Syamsi. Kedatangan keluarga besar calon mempelai pria tentunya tanpa tangan.